Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengeluarkan peringatan dini untuk wilayah Jakarta Barat pada Rabu, 20 Juli 2022. Masyarakat diminta waspada dengan cuaca di wilayah itu pada siang dan sore nanti. Waspada potensi hujan disertai kilat, petir dan angin kencang berdurasi singkat di wilayah Jakbar pada siang dan sore hari, tulis peringatan dini BMKG dikutip dari situs resminya. Dalam perakiraan cuaca BMKG, hujan yang turun di wilayah Jakarta Barat pada siang nanti berintensitas sedang. Pada waktu yang sama hujan dengan intensitas ringan juga mengguyur Jakarta Selatan.